уг ке но валало кылэз, мыняло, значит, соослы со интересно, тунсыко и оскисько, туннэ нуналлы луыса, тросэз адямиос, кин асьме элькунэз туннэ гинэ кусьтӥзы ас понназ, со тунсыкъяськыны кутскоз, тросгес луозы туристъёс, кудъёсыз ке асьме доры лыктыса, асьме культураен, асьме историен, асьме калыкен тодматскыны мылкыд карозы. Ну, ми азинтӥськом асьмелэсь гуртмес, шуом, вордӥськем пичи шаермес, асьме вордӥськем местамес. Ну, кызьы быгатӥськом, азьлань карыны вырӥськом сое, конечно.